Line. Sige. Viral. Salutaris hostia. Maka-on na kanini, e. Unitri nomine Dominum. Sit sempiterna gloria. Domus Dei. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O sakramentong banal a banal, mipnu king kadiosan. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Nuan ya ing kabanal-banalan a e mimusingan ing pangakagli. Ning kasantu-santusan a Birhen Maria, Indu ning Dios. Kaluguran ming Jesus. Ani kami, makasalanan mung anak, matulang makipagsarili keka, lub na ning metung a oras, king kabubusanan da ding kekaming pusu, sasamban da ka, ika atiu tune, kanyang maslag a ostia, king arap mi. Balu mi, king atiu kang talaga keti, uling sinabi mu, at ding kekang amanu, managyu no kekami. Tanggapan me sana iting ora santa, antimong regalu a mipapasiag king tune mung lugud keka, kambe ning kapasalamatan king e gana-ganang bage gewa mu kekami. Lalung-lalu na king gewa mung mayan para kekami, ing pangaras mi king dibinung arapan mu. Ala keng aibie dakal keka. Busal na niting metung a oras, bina ming kaluguran a Jesus, dapot yampang mi keka ing sablang atiu kekami, ing mismung pusu mi, kambe ning pangakung gawan mi anggang agyu mi, ban manatili yang parati keka. Daraun mi ya iting ora santa, antimong kapaglarinan karing kasalanan a gewa mi king milabas. Pagnasan naman ing samban da ka, pauli da ring e makakilala keka, pauli ding e lulugud keka, alang-alang karetang mua keka, uli na ning kabulagan da. Mananu na sanang iting ora santa, apakibutan na para karing anggang taung deti, at pati na kekami ing grasyang kailangan mi. Ban aluguran da ka, agpang king katuliran mu. Pakiagu mi la ring kekeng sarili, king pamanyamba ra keka, ring angeles, ampon santos karing banua. Dapot lalung-lalu na, king pamanyamba nang Maria a indu mi, a e lang tuknang dirikil keka, manibat pa king kamumulan, a daralan na ka king keyang sepupunan. Mananu na sanang iting indu na ning kasantusan a sakramento, saupan na kami, ban iting oras maging gintu ya, para king lalu nang ikarangal at ikaligaya. Antimurin, para king pamagbanal da ring makasalanan, dapot malugud mung anak. Amen. Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take thy rest. Come with thy grace and heavenly aid, to fill the hearts Panalangin a kapanyamban. Ginung Jesus, ban king upayang atuntun mi ing mikekailangan ming pamagtapat keka, ban king upayang pasalan mi ing kekeng kasalpantayanan, at ituntun mu ing kekeng lugud. Pagnasan mi kaniting pinandit, ing ibalik mi la karing kekeng katandanan ding banal nang katuruan ning Santa Iglesia, makarikil king marangal a debosyon king pusu mung mangintulid samban. Uli nung kapilan miraragdag ing beluan mi keka, a nung nu la makapanatili ding sablang pibandian ning kabiasnan ampon beluan, karin da ka naman lalung luguran o ligaya ring sablang santos. Pagnasan mi, migit king sablang bage, ing ibalik mi karing kekeng kaisipan ing iting makamal a debosyon, bista man magmula pa mu king kaluka na, makanyan man kasing edad na ning kekang lugud, at iya mismu ing pangapasyag ning kekeng kasalpantayanan Katoliko. Kaniting makamal a debosyon, ding aduang lugud, mikit la't miyaptas ing lugud ning metung a Dios karing e na mangaintulid a lelangan, at ing lugud ning lelangan king kayang mabanding miglalang. Ngeni matatag ming paniwalan ing lugud ning Dios kekami, uling ing Dios liguran neng masolu ing tau, angga king binye ne karela ing kabubugtungan nang Anak. A mikatawan pauli tamu, linasa at mete king krus, sinubling mebie pasibayu, at menuknangan king ligaya banua, at atyu ngeni keting ostia, manggaman king kawakasan na ning yatu. Uli na niti, neng sasamban da ka, o Jesus, king kekang kabanal-banalan a pangatau, makapasubali mi yang sasamban ing kekang sagradung pusu. Uling ing kekang pusu, iya ing tanda niting lugud a minutus keka, ban maging anti ka kekami, kapamilatan na ning pamikakatawan mung tau, at ikami naman maging anti ke keka, kapamilatan ning kekang pamangabus. Sasamban mi ya ing kekang maragul a lugud, king uli ning Ibpa mu atyu banua, at king uli ning kapatad mu keti sulip. Mangananu mi yang aparangalan iting pusu a mitutulak king tula, inyang bayu ne itatag ing sakramento ning lugud. Sasamban mi ya ing kekang sagradung pusu a malulumbe para kekami, at mengalasi king lugma, ing kekang pamaginalu ampon kamatayan. Inya sa't lawan mu, o Jesus, nung makananung ding kekaming pusu, pakilala na kekami ing kekang alang anggang lugud. Inya sa lawen mu, o Jesus, nung makananu ding kekaming pusu, apagdulapan da ing taluktuk na ning kekang alang anggang lugud. Uling ing Dios, Dios lugud ya, at ninuman ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at ing Dios antimurin kaya. Mibudya tamu pung mapilan a pinandit king Eukaristia. O Jesus, paniwalan ku king sinabi mu, at ing pepawagan na ning Indung Santa Iglesia, king atyu kang tune king Santisimo Sakramento. Ika, Jesus, a misapuak king Belen. Ika ing banal a tinape a tinipa ibat banua, ban magsilbing pamangan ding danupan a kaladua. Ika itang mibatang maragul a kasakitan uli ku. Tinggap mete king krus, mitangka king Indung Santa Iglesia, pepaitas banua, ban magari king meto sikluban. Ikang lepitan ming mitmung tiwala, ban saupan mu kami, at pakalablaban a kasalpantayanan ampon sinta. Mal ming Ginu, penandit nung kayabe da ka, kanita purian ku ing sinta mung alang kayangganan king meto a ketawan. Kanita, yampang ke keka, Jesus, a dakal a kapanyalansangan ding tau. Dapot, makananu ka kayang gampanan iting banal a dapat ngening aku palpikasan na ku? Ginung Jesus, pakilangkap mu sana ing panalangin ku keka. Idaun mu king Ibpa mung atsu banua ing bili na ning pusu ku, at suglungan mu sana ing anggang kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, o Ginu, ban asabi ku king pari keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing talasamba mu. Birhen a Indu mi, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, keting santungan ning kalam ampo masampat a tapat. Makiabe ku keka king pamidaun mung parangal kaya. Maligayang angeles at pung santos ning banua, antabayanan yu kung munta king pusu nang Jesus, a kakung kakaluguran king Santisimo Sakramento. We praise thy name, O Lord. We bow before thee, O Lord, thyself proclaim, holy in heaven, above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Pamipasalamat. Dios a atlung personas, kapamilatan na ning lugud mu, lelangan mu kami, at telaga para king banua, anting kaiblasan, tanggapan mu naman ing maglalang nang yampang ning kekaming lugud. Ing anggang bunga na ning kekang pangayatbus, miras kekami, kapamilatan ning Jesus, kapamilatan na antimurin, daraun mi ing kekaming lugud at kapasalamatan. Pablasang kapamilatan na, tinggap mi ing katutuan a migligtas kekami. Iya ing sala ning yatu, ing buntuk ning Santa Iglesia. Uli na niti, pasalamat kami king Dios Ibpa, a kapamilatan ning keyang grasya, gewa na keng marapat makirake king mana ding santos ning banua. A miligtas mu naman kekami king upaya ning dalumdum, at tinggap kekami king kayarian ning keyang pakamalan a Anak. Deting anggang regalu, o Jesus, mamagas la ngan king lugud mu, ing sagradung pusu mu. Uling atyu kekami iting pusu king banal a Eukaristia, yampang mi ing lugud king sakramento ning lugud mu. Uling ing kekaming debosyon, ing sagradung pusu mu, mangailangan ya migit king metung a larawan o marimlang batu. Babo ning sabla, king mabie mung pamanantabe, at mayakit mung lugud king banal a ostia. Daramdaman mi ing tutung kailangan, ing pasalamatan da ka, ing kekang lugud a minutus keka, ban mitatag ing sakramento ding kekeng altares. Uling king tabernakulo, o babo ning altar, o king kekang pihayagan, bandira ka, mabilug at ganap, kaladua at katawan, at ing mabilug mung kadiosan. Inya atyu kekami ing kekang pusu, e mu ing larawan o simbulu, nune mu naman ing tune katutuan. Uli na niti, o Ginu, migit kapilan man, aintindian mi ing sangkan a minutus kekang munye king sakramentu karing tau. Iti ya uli ning maigpit a pamanyawad king istisya ning Dios, nune para panusigan ya ing buyat ning pusu mi. Uling banal a Eukaristia, kailangan ne ning kekang pusu, anti murin ning kekaming sarili. Uling kapamilatan na niting sakramento, mipanatilian busal mi ing obrang meumpisa karin king Betlehem, misundu king senakulo, miganap king Kalbaryo, at mituglungan alang kapupusan king sakripisyu ning misa. Ing banal a Eukaristia, ya i Jesus mibait pasibayu king altar, antimo karin Belen, ing bale ning tinape. Ing banal a Eukaristia, ya pin i Jesus, anak nang Maria, mabibie ya king tabernakulo, king bie ning Nazaret. Ya pin i Jesus, ing mayap a maestro, mituturu karing malda, kapamilatan ning panasbuk ding kayang pari, dadalo karing masakit, papakayap karing pile, mamatula karing mamamate, papagbalik a lub karing makasalanan. I Jesus ya ing mematawad king makasalanan a Maria Magdalena, ya ing pepasubling mie kang Lazaro, at memutung korona king kasalpantayanan senturion. Ya pin i Jesus, na ing pusu na, linual ya karing dakal karetang manintun kaya, ing tinape ning bie, dinatang ya ibat banua. Misan pa, ing banal a Eukaristia, ya kabud ing Talapagligtas a Jesus, a mibabayu king mala ain a inampang na king krus. Iting sakripisyu, yang laman nang isip, inyang sabian na la detang amanu, ala nang maragul pang lugud a malyaring kamtan na ning tau, nung ing panandam na king bie na para karing kayang kakaluguran. Lawen yu nung nanu ing tatanggapan tamu king sagradung pusu kapamilatan ning regalu na ning banal a Eukaristia. Panalangin. Kaluguran a Ginu a Talaturu, kalapit mi keka ngening pinandit, ika a batis ning sablang kalam, babo niting altar, lalam nang anyu ning malugang tinape, atyu ing Dios, anuku king arap na, ding angeles, masisilaw la king pamanyamba kaya, o iti ing pusu nang Jesus, kagum ning sabla. Sabla nang kabiasnan para tumaid kanaku, kagum ning sabla nang lugud para sumaup kanaku, kagum ning sabla nang pibandian para pabandi kanaku. O mayap a Jesus, pasalamatan da ka king maragul a regalu ning banal a Eukaristia. Nung aibie ku keka antimong kayablasan, ala ku agyang nanuman, nung e mu ing binie mu kanaku. Dapot tanggapan mu ibat karing gamat ku ing bage a talagang keka. Daraun ke nung makanyan ing mabilug kung katawan kaladua a binie na kanaku ning kekang lugud. Yampang ku keka ing kapurian at kapanyamban ding angeles ampon santos, at ing pusu na ning memusingan mung indu. Daraun ke keka ing mismung sagradung pusu nu, pipintig king kasantu-santusan a sakramento. Salamat keka king regalu ning kasalpantayanan a mituru kanaku king kekang pangayatsu king Eukaristia. Ginu, palabungan mu sana ing kanakung kasalpantayanan, saupan mu kung mie makayagpang kaniting kasalpantayanan. Amen. Jesus, meek and mild, Hero, hear thy people's cry, and the tempest most severe, Heart of Jesus, dapat a kapaglarinan. Ginung mengabus karing kaladua. Makabalut yang dine ing lupa ku, makasiklaud ku king mal mung arapan, at darangat ko ding mata ku keka. Kanyang magdili-dili mung tabernakulo, ang nunu ka daraing diyag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ing pusu ku, ngening akakit ku ing malungkut nang bunga ning pamangalingwan ku keka. Akung inatbus mu, ngening tatalanga ku king mesayang ing mal a daya mu. Meyalang kabaldugan ing pamailas at kamatayan mu, at mipalkaran ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang pamanusig mu, pigkalam mu king ining aklis ku, yagum ku king keka ngening aldo iti, ining lua ku, king luang mamagus. Pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at tune pamanisi, a bugtungan ning sindak kening magbitkil kung pusu. Uling kasalanan ding pengari mu, kapatad at kakaluguran. Uling kasalanan ning mabilug a yatu. Uling kapaliwasan. Uling pamipagkamua at pamipagkalima. Uling kapalmunan. Uling kelang pamangili at kagalangan karing aldo Domingo ampong fiestang paniningan. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling masadwa ampong eskandalung dapat. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling kapanakuan ampong dapat mematuli. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling keka lub at alang pamandaman karing kaparang tau. Uling Uling kelang kalang karing pisamban. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling marok a pamangami karing sakramentos. Uling makapangilabut a kaladua a daramdam da ring mayaliwang sentas a sasalangsang king relihiyon Katoliko. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling banal a Uling makasalanan a misakit king grasya. Uling pakakalulu a Ginu. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling sablang daramdam kasakitan. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling mengaku suyu keka, dapot e pepaipuris. Uling keng katapatan, luguran, kasalpantayanan keka. Uling keka sanalu. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling teman king pamagsilbi king Dios. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Uling ikami kambe ring kekang pamilya a maralas paintulut keka. Patawad ka, Ginu, patawad ka. Panalangin. Kalugud-lugud a Talapagligtas. Makasiklaud ku arap ning altar mu, a nung nukarin e manatili, lalapit ku ban gawang kapaglarinan karing anggang kasiran at kailan kapasalamatan a pepasari ku king malugud mung pusu. O Dibinung Mengabus, ipagkalam mu kaku ing matampang kapaglarinan karing anggang kalapastangan a agawa ku, para king kakulangan ku king debosyon at kulang a kapagsadyan at kapasalamatan king banal a pamakinabang, at king dimla na ning lub ku king kakung komunyon. Patawad ka, O Jesus, patawad ka para karing dakal a kaladua a makibalu keka at e malugud keka. Kapamilatan ning lablab ning lugud ku, pagnasan kung maglarin karing kasalanan a depat ku laban keka. Pagkalaman mu kung grasya, Ginu, ban luguran da ka king kasantu-santusan a sakramento king altar. Keka ing pusu ku, at bandian me sanang mabilug a mabilug, tanda ning lugud ku keka, antimong kapaglarinan karing dakal kung pamagkulang, at king saup ning kekang grasya, e na ku mikasalang pasibayu. Amen. Malyari tamu pung talakad. Siklaud tamu. Kapanyaduanan, Jesus, mal a Ginu, nung ing salmista sasabian na, ing Ginu matapat ya karing kayang amanu. Pagnasan mi kaniting penandit, ing paganakan mi la keka, ding anggang pangaku a binye ning sagradung pusu mu, karing anggang matapat mung talasimba. Ibie ku karela ngamung menamanu, ding anggang grasyang kailangan ning karelang pamibie-bie. Papanatilian mu karing kekeng pusu ing grasyang makapagbanal, binye mu kekami ing sablang grasya a tutu ming kailangan. Pagdala kong kapayapan ding anggang pamilya. O pusu nang Jesus, ika balu mu nung makananung malagwang masira ing kapayapan busal ding pamilya mi. Dagdagan mu ing kapipamatan, ban ding kekaming pibale-bale maging pugad no ning kapayapan at kaayusan. Pamatulan ku la king karelang lugma. O pusu nang Jesus, ituru mu kaming papagbanal karing krus mi king aldo-aldo. Aku ing maging santungan ning karelang bie, lalung-lalu na king oras ning kamatayan. O pusu nang Jesus, maging kambil da ka sana, potang marap kami king tribuna ning Dios, king oras ning kamatayan mi. Misalbag kung dakal a kanuanan king e gana-gana rang dapat. O pusu nang Jesus, bustan mung atalingting mi king maulagang diling dapat ming gawan, kaba ning kekaming bie, iligtas mi la ding kekaming kaladua. Ding makasalanan, atagpuan da king kanakung pusu ing batis ning alang angga kung pakalulu. O pusu nang Jesus, kalulu kami at makasalanan. Ding tapat a kaladua, lalu lang maging matapat. O pusu nang Jesus, saupan mu keng mulinggid king sukad ning pamaglugud king Dios, yapin ing pamaglugud kaya king alang sukad. Panuanan ko ding pibale-bale, a nung nu ing larawan ning kanakung pusu, makahayag ya at misasamban ya. O pusu nang Jesus, panikuanan mi, ing idukit mi ya ing larawan na ning kekang pusu karing maluka ming pusu. Ibie ku karing pari ing grasyang apalambut da la ding lalung mangasia sa pusu. O pusu nang Jesus, e mu paimburisan detang pusung mitatalabyab king kasalanan, nune ipagkalub mu sa karela ing grasyang makapagbalik a lub. Detang mikalat kaniting debosyon, mitatak la lagyu king kanakung pusu, ban e na mabura kapilan man. O pusu nang Jesus, ing kekeng pusu, ya ing libru na ning bie. Busan mung ding kekaming lagyu, midukit la karing karelang bilungan angga king kapupusan. Pengaku ku kapamilatan na ning maglapo nang pakalulu ning kanakung pusu, king alang anggang kung lugud, mipagkalub karing sablang makignayan kanaku. Karing mumunang Biyernes lub da ring 9 a bulan a mituki-tuki, ing grasya ning matapat a pamanisi king oras ning kamatayan, pengaku ku king e ra tanggapan king oras ning karelang kamatayan ing kanakung mua, at tanggapan da la ding sakramentos, at ing kanakung dibinung pusu, ya ing maging santungan para karela king taulirang pamaginalu. O pusu nang Jesus, iting pangaku ing tauling diling amanu ning kekang alang anggang kapayapan. Iti ing panalangin da ding makasalanan ming pusu, ing mie masalese, ya mu kabud ing kailangan, ing mate payapa, ya mu kabud binang maulaga. Manalangin tamu. O Divino Jesus, ika ing sinabing, manyawad ka, mirinan ka, manintun ka, at manakit ka, tuktu ka, at mibuklatanan ka. Lawan mu, ani ke makasiklaud, siping ding bitis mu, sibung ning mabie kasalpantayanan ampon tiwala, pauli da ding kekeng pangaku, at tibuk ning sagradu mung pusu, at binigkas da ding makamal a labi mu, pagparalan pu ku, king pagkalaman mu ing makatuki kung kayadwanan. King ditak a pinandit, sambilan tala pu ring kayadwanan tamu king Ginu. Kaninu ke manyawad, o mayupung Jesus, nung e mu keka, a ining kekang pusu, ya ing panibatan ning sablang grasya ampon kalam? Nukarin ku panintunan, nung e mu king kaban, a nung nu ku makaratuk ing sablang pibandian ning kekeng mapagpalang lingap? Nukarin ku tuktuk, nung e mu king pasbul ning kekang sagradung pusu, a nung nu kapamilatan na, miras ya kanaku ing Dios, at kapamilatan na naman, milalapit ku king kanakung Miglalang. Keka, nung makanyan, o pusu nang Jesus, keka ku magsantung, keka ku menakit kung tula neng maliligalig ku. Pagkamilan meng mipasakitan ku, sikanan neng makabusal ku king kapagsubukan ampong sala. Neng iti ku king karalumduman, paniwalan kung matutus king ika, Jesus, a ibie mu kanaku ing grasyang aduan ku. Bista't iti mangailangan milagru, purian mu sana at ing panalangin ku ipagkalub. Balu ku. Balu ku. Balu ku, king e ku karapat-dapat manyawad keka, o Jesus, dapot iti, e mangabaldugan para masira ku lub. Ika ing Dios ning pakalulu, at ika e mu ku paimburisan, at ing kekang mapaglunus a pusu, akit na ing kakung kagutgutan at kainan, ing mabayat sangkan ning pangaibie ra ding kayadwanan ku. Makanyan man, o sagradung pusu, nanu man ing kekang maging kayatulan tungkul karing kayadwanan ku, e ku tukunang samba, lugud, mamuri at magsilbi keka. Mananu na sana, Ginung Jesus, ing tanggapan mu iting ganap a pamailalam king kaburian ning kekang malugud a pusu, matapat kung pagnasan ing pangaganap na kanaku at karing anggang lelangan manggaman king kapupusan. Amen. O Sagradung Pusu nang Jesus, bendisyunan mu ku. Bendisyunan mu la ding kanakung pamilya, kamag-anak, kakaluguran, at ding sablang dapat kung ipanalangin. Bendisyunan mu la ding kekaming kaisipan, amanu ampon dapat, at gawan me sanang maligayang tuknangan. Panuanan mu la naman king kekeng bendisyun ding atyu king kapanamdaman, ampon ding kapatad kung e makatagun kaniting debosyun. Bendisyunan mu la ding dakal a merim la pusu at mengalingwan keka. Bendisyunan mu la at ibalik king pamaglugud keka at pamagsilbi. O Sagradung Pusu nang Jesus, bendisyunan mu la ding kakaluguran ming meyangu na bie. Idala mu sana king kayarian mu banua, ban kanita, misan a aldo, king pamiyabe a sidya ning Ibpang atyu banua, para karing anggang linugud at migsilbi kaya keti king yatu. Amen. Dapat a pamagtagulaling, malyaring itamu ngan pu. Aku, a talapagsilbi nang Jesucristo, bista't e karapat-dapat, dapot pipnung tiwala king dibino grasya, lalam nang pamamatnube ning e mimusingan a Birhen Maria, lalam nang kayampunan San Miguel Arkanghel, San Jose, ding banal a apostol Pedro, Pablo, Pedro Uliano, i Santa Monica, i San Antonio, itatagulaling ke at dirikil ing kanakung sarili, king mabilug kung pusu, king mabilug kung kaladua, at king mabilug kung sikanan, king pamanyamba kang Jesucristo, a kekaming Ginu at Ari. Tune at ya mismu ing manatili king kasantu-santusan a sakramento, pauli na ning lugud na karing tau, at ban king upaya lalung mabungang mikalat ing pamagari ning kayang lugud kekatamu, karing kakaluguran ampon kamag-anak tamu, at king mabilug a ketaw-ketawan, pakiagum ku la ding keking sarili, king bie dang talasamba ding Blessed Sacrament Fathers, at ipangaku kung dikilan kambe ra ding karelang kayanib, agpang king kakung kagiwan, para king lalu nang ikaligayang Jesus, king sakramento na ning lugud. Patnubayan mu ku, O Ginu, king dapat ning kekang grasya. O Maria, nuan a Indu nang Jesus, a tutu ming malugud a Indu, saupan mu ku king kekang Anak, ituntun mu ku king pamagsilbi kang Jesus, ba kung maging karapat-dapat magsilbi kaya, kabang bie ku, at kanita, kaybat ning kamatayan, ibie mu kaku ing tulang purian ke at luguran, kambe mu angga king alang kapupusan. Amen. Amen. Kaya kina? Wa. Pandu, pandu. Walu kata, walu. Walu. Mag-umpisa na pu ing prosesyon, talakad tamu. Ding EMDC, detang talan ketang palyu. Tang palyu. Itang palyu, lawen itang palyu. Itang palyu. Kuya, lawen itang palyu. Itang palyu. Deng pung EMDC, magpatauli la pu keni ring EMDC. EMDC.